Tini tang salo Bubagra Pradyut ni achaima salno rwgwi Gorakappa sakhamnogo thangwi chamungrok baklaikha. A sakhamnogo lukurok sakhamya wngwi tongnairokno thangwi bagwikha Working President Surojit Marak, Gorakappa Zonal Chairman Gopal Tripura, Village Chairman Biswajoy Tripura akosong. Phurung kaham, tini 4 tarik 7 mas 2022. Chini i hani bubagra Maharaja Pradyut Bikram Manikya Debbarma. Bini achaima salo chwng tini jotono je bubagrani warriors joto milaino chwng tini bibinno hospital thangwi ba onno bibinno samung no chwng tini bubagrani je naikolmung bai hospital chwng tini phaiha. Rugi rok tongnai rokno chwng tini rugi songno tiffin rwkha, slice rwkha, cake rwkha, twi rwkha. Hwnkhe chwng next time o bo chwng obo hai khainai hinwi uansugo. Tei bo jara jara chini Tiprasa rok tongnai, norok bo tei kaisa no kaisa chubachu khainai rwna bagwi ang bebakno hamjakma yapharo. Tangwi hinba chwng kaisa no bai kaisa chubachu khaikha khe se chini dopha againai. O dopha no chwng againa bagwi je bubagrani imang, o bubagrani imang no chwng thik ma khainai. Haini bagwi chwng chini, o chini je Gorakappa ADC village ni chairman ebong Gorakappa sub zonal ni chairman jotho milaiwi chwng tini phaijak. Phaiwi je bubagrani chini je birthday, birthday ni toroftwi chwng tini rogi rokno kisa chamung rikha. Haini bagwi ang jotono sana muchugo je tini bubagrani je birthday upolokhe chwng kebo jodi mairong kwrwi hinkhe chwng mairong rinai, keboni nok kwrwi hinkhe chwng bibinno chini Tiprasa rok tongnai rok nok rok tangwi rwi tongo. Hinkhe phaidi chwng pal baksa khaiwi thansa khaiwi chwng bubagrani je imang, o imangno success khainai. To ang jotono sana muchugo tini bubagrani achaima salno Kaitor kaham kwrwng khai tongthok bubagrano, ang obono Kaitorno surio je bubagrano kaham kwrwng khai tongthok.